San Marcos Kapitulo 2. Nagsubli ni Jesus ije Capernaum, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Nagdinamag asin mangpeten iti balay na, ket adu at tao tinatipon-tipon sadyay. Awan payen ti pagpisipisan, uray pay iti asideg ti ridaw. Madama nga ikaskasaba ni Jesus tinaimbag adamag. Idi si mangpet ti upat a lalaki a nagbaklay iti maysa a paralitiko nga ipanda ken kuana. Ngem gapu iti kaadu ti tao, di da mayasideg ken ni Jesus ti masakit. Winangwangan da nga rod ti atep iti ngatwen ni Jesus, sada imbaba ti paralitiko a nakaidda iti papag. Idi makita ni Jesus ti pamatida, kinunana iti paralitiko. Anak ko, napakawanen dagiti basbasol mo. Sadyay, adda nga agtugtugaw ti sumagmamano a mamaestro iti linteg. Kinunada iti nakemda, Apay kasta ti sao daytoy a tao. Maibusor iti Dios ti sasawen na. Nilaeng Apo Dios ti makapakawan iti basol. amo adagos ni Jesus ti adda iti panunot da ket kinunana. Apay akasta ti pampanunuten niyo. Anya tinalaklaka nga isao iti daytoy a paralitiko. Napakawanen dagiti basbasol mo. Wenno, bumangon ka. Alaem taidam ket magnaka. Paneknekak nga rod kada kayo. Ati anak ti tao, adda pan nakabalin na dito'y daga, amamakawan kadagiti basbasol. Kinunana iti paralitiko, Ibilin ko ken ka, bumangon ka, bagkatem taidam ket agawid kan. iti imatang da amin, bimangon ti lalaki, binagkat na ti iddana, ket nagdadaras an agawid. Nagsidao da amin, ket inday dayaw da ti Diyos. Di kampay nakaimatang ti kastoy a pasamak. Kinunada, nagsublimanen ni Jesus iti igid ti danaw ti Galilea. Napankenkwana dagiti adu at tao, ket insuro na ida. Idi magmagna, nakita na ti maysa nga agsingsingir iti buwis, nin Levi nga anak ni Alfeo. Agtugtugaw ni Levi iti opisina na apagbayadan iti buwis. Surutan nak, Kinuna ni Jesus. Timakder ni Levi ket simurot kenkwana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay ni Levi, nakilanglang kenkwana ken dagiti adalan na ti adu nga agsingsingir iti buwis ken tattao a managbasol. Ngamin, adu dagiti simurot kenkwana. Adda sumagmamano a mamaestro iti linteg a kamkameng ti grupo dagiti Fariseo. Idi makita da a makipangpangan ni Jesus kadagiti managbasol ken agsingsingir iti buwis, sinaludsod da kadagiti adalan na. Apay akalanglang na dagiti agsingsingir iti buwis, ken dagiti managbasol? Nangeg ida ni Jesus ket kinunana, saan adagiti nasalunat ti makasapol iti mangagas, no diket dagiti masaksakit. Jak imay, tapno ayabak dagiti nalintag at tao. Imayak, tapno ayabak dagiti managbasol. iti na minsan, agay ayonar dagiti adalan ni Juan a Mamunyag ken dagiti Fariseo. Napanti sumagmamano at tao ken Jesus, ket sinaludsod da. Apay nga gayonar dagiti adalam? Ni Juan amamunyag ken dagiti adalan dagiti Pariseo, ngem dagiti adalam saan? Simumbat ni Jesus. Mabalin aya adi manganda iti sanga ili iti paboda? Manganda, saan da nga agayunar no adda ti nobyo iti sidong da? Ngem dumtento ti tiyempo a maipanaw ti nobyo kadakwada. Isunton ti panagayunar da. Saan nga itakop ti baro alupot iti daan apagan-anay? Tanukumsen ti na itakop, dumakdakkel ti pigis. Saan mat nga ikabil ti baro nga arak iti daan asupot alalat? Tabettaken ti arak ti supot, ket agpadada amadadael. Ikargakit di ti baro nga arak iti baro asupot alalat. Iti maysa nga aldaw a panaginana, magmagna ni Jesus ken dagiti adalan na iti kataltalunan a namulaan iti trigo. Bayat ti pannagnada, nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa ti trigo. Sinaludsod dagiti Fariseo ken Jesus,
Kitaem, aping aramidon dagiti adalam ti maisalungasing iti aldaw a panaginana? Insungbat ni Jesus, Diyo pa'y ayan nabasa ti inaramid ni David ken dagiti tattao na idi mabisinda? Simrek ni David iti balay ti Diyos, sanangan iti tinapay a naidaton ti Diyos. Napasamak daytoy idi ni Abiatar ti kangatuan apadi. Iti paglintagan tayo, dagiti lang papadi ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. Ngem nangan ni David, ket inikan na pay dagiti tattao na. Naaramid ti aldaw a panaginana nga agpaay iti pagimbagan ti tao. Saan a naaramid ti tao nga agpaay iti aldaw a panaginana? Ngarod, ti anak ti tao, iso ti apo, uray pay ti aldaw a panaginana.